Puškini gümnaasiumis võiks olla 600 õpilast, praegu on neid poole vähem. Tänavu ei saadud esimest klassi avada, sest soovijaid oli vaid 11. Prognoosi kohaselt väheneb õpilaste arv veelgi, seega ei ole praeguse pearahasüsteemi puhul varsti enam võimalik kooli majandada. Ka Slaavi gümnaasiumis on õpilasi üle poole võimalikust vähem. Mittetulundusühing Vene kool Eestis peab aga liitumisotsust poliitiliseks ning on otsustanud juristi kaudu kohtusse pöörduda. Причина для тому только одна. Старый попечительский совет, незаконно разогнанный, очень настойчиво добивался именно введения русского языка как основного языка преподавания. И, собственно говоря, вот этим Тартуская гимназия Пушкинская и вызвала немилость властей. Tartu abilinnapea Jüri Sasi peab aga liitmist normaalseks, nagu sedagi, et üks peamisi õpilaste arvu vähenemise põhjusi on see, et lapsi pannakse järjest rohkem eestikeelsesse kooli. Venekeelsetest peredest lapsi pannakse eestikeelsetesse lasteaedadesse ja sealt edasi on loomulik tee eestikeelsetesse koolidesse ja selle tõttu me ei näe küll seda, et vajadus vene koolide järele oleks suurem, kui ta nüüd tulevikus saab olema. Ja peale selle me peame arvestama sellega, et kui me nüüd liidame need 2 kooli kokku, siis meil jääb 2 vene kooli alles, kusjuures ka nende 2 jaoks on õpilasi pigem poole teise kooli jaoks, mitte terve 2 kooli jaoks. Puškini gümnaasiumi säilimine on aga siis tõenäoliselt kohtu otsustada.